Religious and Political Voice in nan kut kan tlaih hna. Nihin ni caan ah hika hin bochanmi kan pa Pu No Than Kap he biaruahnak kan van nei lai i, tutan kan biaruah dingmi hi kan Chin miphun tulio dothlennak kong he pehpar in a van si lai i, cu chungah cun tutan ah van hal ka van duhmi cu ka van hal hlan ah khan ka van hal duhmi question te kha ka van chim hmasat lai. Hi a pakhatnak ah ka van hal duhmi cu zei ruangah dah Hakha le Falam hi naihniam te ah khuasami zong kan si, Lai unau kan i ti lio ah zei ruangah dah online siseh, a phunphun in ai ralchanh cemmi bantuk kan lawhnak a si timi te hi pakhatnak biahalnak si lai i, a pahnihnak ah cun CNF, CNA cungah atu a dirhmun zeitindah CNA, CNF he a hmuh? Cu khawh cun CNA, CNF he kan Chin miphun ramhuap cohlan awk tlak dotlami a si maw timi kha zeitindah a hmuh timi te kha a pahnihnak biahalnak van si lai i, a pathumnak ah cun CC le CB hi i ṭhen tak hna seh law, zeitindah kan Chin map, kan Chin miphun, kan dirhmun a muithlam a si hnga timi kha blueprint bantukin hmuhning an kan van chimhnak si lai. Cun a palinak a van hal ka duhmi cu nihin ni caan ah kan theih bantukin federal kan khelmi a si i, hi federal lawng hi nihin kan dirhmun ah CB kan si zongah, CC kan si zongah, hi federal lawng hi kan i hmaithlak ah hin a za lai maw? Kan ram hi pakhat khat van siseh law, independent si lo ah confederation ti bantuk hna zong hi reserve bantuk tein kan lungkil ah i chiah ding ah a ṭha lai maw timi te kha, zeitindah a hmuh timi te kha, tutan ah hin biahalnak ka van ngeih ding a si lai i, kan biahalnak chungah van lut colh ko u sih law, a pakhatnak ah zei ruangah dah Hakha le Thantlang hi Lai kan i ti i, ai naihniam mi te kan si ko natein, zei ruangah dah hi tluk in hin kan i hmuh thiam lo, kan i el hnuar timi te kha nangmah nih na hmuh ning te ta hin mipi van chimh dingah kan van sawm. Kei ka hmuh dan hi simple te si. Buai tlak lo, buai rero hi thil ṭha tla ka ruat lo. Mi tampi sawn hin tulai ah online ti vek, Facebook ti vek a ra suah tikah an thinlung i Kawl ṭong in khansa chiat timi, emotional feeling timi te kha ziang kan ti ding, nasa tukin an langter tikah himi hin duhdaw aw zet si ko nain ṭhinluai awknak khi a tumter vivo maw tiin ka ruat. Taktak ahcun hua tum rero khal sehla Hakha Falam cu hua thei tla kan si lo. Maw? Nupi pasal ah kan nei aw, kan ṭong tiah le 90% cu a bang aw ṭheh. Zianghman hi a reason taktak vun zoh huat awk dak ding hi ka hmu lo. Ziangahtile tahṭhimnak ah vun lak men sehla, nupi pasal, husband and wife maw? Khi innsang pakhat an dirh tikah duhning, an duhdan, pasal duhdan a bang lo, a nupi duhdan a bang lo, asinain nupa an si thotho. Khavek phun men ah ka ruat. Cutikah kan bang awk lonak te, himi zawn ahcun ka duh lo tinak te kha sihdan ṭin tuk loin maw Kawl ṭong hmang sehla, pungci cheh thiam co loin kan bang awknak sawn kha khi upalam kan si zongah maw, zo kan si khal le, hriamtlai an si zong, hriamtlai an si lo khal le, especially church leader pawl nin maw, hi kan bang awknak zawn te pumkhat kan sinak zawn kha ziang si, promote tuah sehla cu tu hnakin kan duhdaw thei ding tiin ka ruat. Kan duhdaw awk lonak le rem aw lo vek i kan umnak khi rel ciamco tla ṭul in ka thei lo. Ziangahtile nupi pasal cu hua taktak thei tla kan si lo. Ṭhen aw tiang in kan hua thei fawn lo. Kha kha keimah simple te ka hmuh dan si. Cule khami zawn ah thuanthu hi mino in thei zet vek, thei lo zet vek kan sinak lai um. Facts pahnih pathum ka vun lak duh i cumi zawn ah ṭong thu ah Lai holh kan ti maw, Lai ṭong kan ti maw, taktak ahcun nupa ṭong thotho si. Buaipi ciamco tlak ka ruat lo. Kan consolidate thiam a si le hi ṭong lian, ṭong upa zet, ṭong famkim zet ah cang thei tiin a ṭha zawng ka hmu men. Maw kha, tu ka nah khal Lai holh in thu i sut, kei hin Falam ṭong ka ti ka lo sim tikah cun, that's okay. Si lo maw? Kawl le Kala ṭong vekin kha problem kan nei cuang lo cu a sinpi ṭheh ko. Cusin a pahnihnak ah capital an timi khi Vuanci Pu Ral Hmung san lai in sacrifice in Chin capital sinak cu Hakha an ṭhawn timi thu vek khalah tui ṭha tein kei ka ruah sal tikah keimah lala khal ka rak buai zik ṭheu nain, Ka kum upa deuh deuh ṭha tein ka zoh sal tikah khavek men kha cu maina ka ruat lala. Ziangruangah tile Hakha le Falam ti vek cu peng 40 te lawng si, population kan tam vivo tla le cu si lo maw, khua pakhat vek ah ka ruat men, zatkuat pakhat vek men ah khin ka vun ruat men. Khati zawng kha kan hmuh thiam si le, a dam thei. In lon e lon lo ti vek khal kha, lehhnu deuh ah ka rel ding ih, taktak ah Falam mipi hrang khalah, capital sinak kha Hakha a va ṭhawn hmanah Falam hrangah khin kei ka duh dan tla cun Garden City of a Chin State, Chinland tlan va tuah sawn sehla. Maw, India ah an khuanuam bik khi Bangalore si. Garden City of India si. Capital pi Delhi si ciamco tla khi uar um lem lo cu maw khi congested. Cunak a dai riahri te um theinak kha nuam sawn ti phun khin a ṭha zawng kan hmuh si le cu kan sinpi ṭheh ding tiin ka ruat. Cuihsin a pathumnak ih kan buai deuh ṭheumi, thuṭhimnak a si zung e ti vek, ka din hnei a ti vek, zet kan cawng ti vek khi an pick up hi an rel ciamco mi, ṭek ka tu Falam um ding khin a ṭhawn ti vek, keimah tla ka rak buai zet lai. To be honest. Asin ka vun ruah sal tikah in uk duhtu Kawl pawl hin si lo maw? In play rero men tiah ka ruat cu. Ziangahtile Mizoram lala vun zoh la, university maw college cu an duhnak hmun ah tuah theinak right timi self determination an neih tikah an duh ah Lunglei ah, an duh ah Sai ah, an duh ah, Aizawl an ret tik problem um nawn lo. Kannih cu cu aw ding tingtang in si lo maw? Falam ah um seh, Hakha ah um seh, Tedim ah um seh ti phun khan an ti tikah kan cu aw buai ṭheh tiin ka ruat. Curuang ṭha te kan vun zoh si le cu Kawl pawl hin maw, hiti vekin cu aw buai seh ti an play sungah an kasa kuat ah kan lut pang maw tiin ka ruat ṭheu. Khi kan ralrin ngaingai ṭul. Cu awk tlak thil lo thil ah khin ṭek ka tu umnak ke cuai kha kan buai rero hi buainak tlak si lo. Sizung tikah ka rin hnei ah um ti ve khal ziang. Falam ah um seh, Hakha um seh, population wen si men lo maw? What's wrong? Khati tiang khan a dam zawng an hmu ding khan upa lam khal in kan zir awk a cu thlang tiin ka ruat. Cuihsin mi hrek in 1992, CNF, CNA kan va ṭhen awk ruangah ṭhen aw phun maw? Hmuhdan bang awk lonak te um kan view men. Tui ṭuan rero khal miphun duhdawtu an si. A rak ṭuan cia keimah thawk miphun duhdaw ih CNF, CNA din kan si ko. Khami effect te a sinak te kha kan pomdam thiam a ṭha. Maw kha? Tu khalah nau le pawl ka ti ko ding maw? Kum 4 lai um tlang kan si tikah keimah tla khi, keimah lam tla cun hotu ka rak si dah tikah huatnak thinlung taktak ka nei lo. Asinain minung timi cu emotion kan vun rat thinheng caan kan nei, thintawi caan a um ko. Asinain ka vun ruah sal rero tikah ka ruahmi cu tuini tiangin CNF, CNA tui nau le pawl in carry on tuahtu hin political objective foundation kan rak chiahmi khan an feh vivo maw ti lawng ka interest mi si. Political objective ka ti kha self determination ti khan, kan political objective kan tumtahmi ah kan rak ret. Cumi cu a niam bik ah federal, confederation, asilole, ziang si Bhutan vek khin maw buffer state phun in, asilo sile cu semi independent, asilole, total independent tiang kha huap thluh ding self determination tiin kan rak tuah. Tu tiang khin a nung lai tiin ka ruat. Cumi si tikah lehhnu lam na thusuhnak khal khami rung lut sal ruangah detail deuh ka vun sermon ding ih, khami bawng sungih, khami within the framework of, khami te a si kulh chung kha cu, that's okay. Asinain ziang khami thlang thei ding an kekar dan ahcun military wing kan ti ding, ralkap lam kha, nasa tuk ih, CGD nainganzi, CG awng min hmah nainganzi ziu e che awng min me ti phun khin na tuk in feh pang si le bah awl te, ti sual awk awl te tin ka ruat. Cuhnakin front pathum kan rak ong. Diplomacy ahcun ziang si? Tantaman yi a setsan yi ah, tlangpar mi pawl thawn thuṭhimnak ah National Democratic Front ah member 11nak ah ka va luhpi, keimah tan maw kan lut. Khakha, yang diplomacy ah front pakhatnak kan hlawhtling zet in ka ruat. Si lo sawm. Cuti vek thotho in, political wing ah kan ti ding maw, himi khalah a thupi tuk famte, tui kan tumtahmi kan miphun damnak dingah ziangtivekin, kan nunphung, kan ca lai maw, kan literature, si lo maw, kan sakhua ziangtivekin promote kan tuah ding ti zawn khalah political objective khalah tu tiang ahcun amah kelte na feh tein ka ruat hi. Cuti vek thotho in military khalah a feh zet in ka ruat. Amah lawngte ralkap timi in a hi kan rinsan tuk a si le, Kawl ṭong ka vun tel phahphah ding maw? Sityi timi khi emphasis na pek tuk a si le, diplomacy le political tlukin front pathum ah sityi khat nasa tukin na tuah pang si le cu diplomacy le political khi a va tibuai thei. Cumi cu ka hmuh ngahmi a si. Thuṭhimnak ah sityi a ya Chin pi ne kusa piu kan si timi nasa tukin na fehpi si le ziang na palh ding. Diplomacy timi pengtin background bang lo na va si zungnak khan na fail thei. Tlangpar mi lo lo kha an lo hmu sual thei. Cutikah balance zetin mi front pathum an feh si le nau le pawl khi no problem. Ziangte political objective amah ke lan fehpi si lo sawm. Cuihsin military le diplomacy balance a thei dingin diplomacy kan timi cu ramdang pengdang khi si, ai ziang si, miphun dang khi si cuang lo. Kanmai, pengtlang lala le kanmai clan sung lala khalah Tedim maw, Mindat, Chu, Laimi, Zomi lak khalah diplomacy kha va tisiat tiangin military wing khi emphasis pek lo a si le cu, that's okay. A ṭha ko ding ti ka ruat. Ultimately kan goal cu political objective hi hlawhtling thei dingin ziang kan hmang? Military kan hman menmi si ko lo maw? Military lawng a tawk maw, a tawk lo tikah diplomacy kan vun hmang sisi, si lo sawm. Cumi pahnih kan political objective a tisiat hlah seh. In the end, the end justify the means, ti a cang leh mei ding ti ka ruat ti. Minung thil cu palh thei kan si ko, si lo maw? Hi pinawtu rem awk ṭulmi cu himi zawn ah kan political objective tiang ngah thei lo, military hi thu, usa kan pe tuk maw? Diplomacy, usa kan pe nuk ti kha cu balance sehla cu. That's okay. Problem kan nei ka zum lo. Lairam hrimhrim ah maw kha? A ṭha tuk hringhran atu na van chimmi kha keimah zong ka van piang ngaimi cu Myo kong ah khan. Capital city timi thengmeng te hi Delhi na van tahchunhmi kha, mah kha keimah zong ka lung a van fiang ngai. Delhi zeiti pa si lo cu mu. Capital city cu ko natein a hnawm zong hnawm tak. Mah ta khan si i capital city kan ti tikah ṭhatnak um ve ko natein kan khua le kan ram te kha zeitindah a nuam deuh le ai dawh deuh in kan ser lai timi i, timi kha biapi deuh in ser khawh tu kha rak biapi deuh te. Si, si. Si, a pakhatnak question, zeiruangah dah Hakha le Thantlang hi ai neihniammi kan si ko natein atu bantukin ai hua khunmi kan lawh timi, na van ka lehmi cungah kai lawm. Cuti si cun a pahnihnak question chungah van lut uhsih law, a pahnihnak a van hal kan duhmi cu nangmah zong CNA, CNF a rak ṭuan balmi na si tikah CNA, CNF hi atu na dirhmun ah nangmah pumpak in zeitindah na hmuh ning a si? Kan Chinram huap zongin CNA, CNF hi kan Chinram caah ralkap tiah pom awk a tlakmi, do a tlami an si ko, cohlan awk a tlakmi an si ko tiah na hmu ve maw timi te kha nangmah pumpak ruahnak kan van hal duh ta kai lawm. A pahnihnak khi tui a pakhatnak answer khan tam zet cu tel zo tiin ka ruat ti. Keimah dinhmun in kanmah kan tling le tling lo tingten maw? Kan palhnak tampi um cingin kan rak dinmi foundation, biang CNF, CNA timi cu, hnilawk ṭha lo. Kan difference te kha tui ka rel vek thotho, kan difference te kha thupi tuk ka ret ka duh lo. Kan bangawknak te political objective an keng ringring a si le si uh. That's okay. It's okay with me. Amah lawngte a work out dan dingah tui ka lo ti vek. 2021 Spring Revolution hnuah hriamhrei kar tam tuk an ra suak tikah, khai pawl thawn ziangtin reconcile an tuah ding, ziangtin rualrem tein an fehpi ding timi kha tui ka relmi military wing maw kha front pathum ka ti ti, military front ah khan hriamhrei kai tam tuk an ra suak tikah, 30 lai lai mi an ra um tikah, khai pawl ten ziangtin reconcile an tuah ding timi kha Kawl ṭong kan ti le, pa nan hmuh li le lu ling me. So, sawm, diplomacy khal kha an hman thiam a ṭul. Force timi kha might is right ti vek Laimi lakah a ngah lo. Zohman kan ṭih aw lo cu. Si lo maw? Innsang ah arsa ṭhettu ka si ko ti men pawl kan si tikah. Khi, ziang kan ti ding. Kan pride timi khi ralrin ṭul. Ziang si interest. How can, hi pa hi ziangtin ka lamṭang ka tuah thei ding ti khi diplomacy in maw khi thinlung lak tummi kha tui nau le pawl hin an zir ka duh. Ral tuah ṭul lo. Lamṭang a tuah thiamthiam khan an neh ding rak zoh aw. Cun sin thazaang timi hin mi kan va neh hmanh a rei daih lo. An thinlung sawng nih kan lamah kan hip thei maw? Thazaang ih nehnak a rei daih lo. Ziangtile a chingkong ya in a thazaang in nehtu ka do duhsalnak kan nei. Minung dan si nature. Kan do thei lo le thuhran. Curuangah might is right ti vek cu kan Chin ram ah a cang thei lo ding ka ruat. Khatlam ah soft power ka ti rero mi thazaang nem. Aung San in ziangtin in ne, Pinlung sa cu, Pinlung agreement tuah ding kan thinlung in ui nual, kan um tlang ding 1946 hlan ih Kawl thaw ve kan si nawn lo. Kan dan a dang, kan thinlung a dang. We are brothers and sister timi kha a ti tikah kan thinlung a lak ṭheh tikah Pinlung agreement a hmin kan sign ual si lo maw? A fanu san khal a rung thlen tikah ziang si? Kan thinlung in laksak ṭheh a hrang a thi kan ngam si, si lo maw? Tuna NLD a cak lo cingin Daw Suu ruangah kan thinlung cu in lak ruangah khavek khan nei awknak taktak sang si. Khami kha kan ralring ngaingai ṭul. Ka thazaang a cak deuh, an i cak lo deuh timi kha chance pakhat kan lak pang si le a palh lawlaw ding. Maw kha, tui ka vun rel bet ding kha. Aung San in cerek pakhat hman a hmang lo. Meithal zun khat hman a puah lo ti aw. Kan thinlung in lak ṭheh. Pi Thawng Shu naingan dintu lakah in tuah ṭheh. A fanu in cerek pakhat hman in kap lo. Meithal zun khat hman a puah lo. A lamṭang ah in tuah thei ṭheh. Khami power te kha kan theih ṭul. Nopik sung cia rawh unau kan si. A nem tein thinlung win hnuah meithal kha cu dunglam in ret sawn ding si. Cu lawngah kan tumtahmi kan miphun damnak kha lamzin kan thleng thei ding famte ti. Kha kha CNF thu ah ka hmuh dan si. Tio. A tawinak in solidarity timi pumkhatnak cang thei dingin hriamhrei thazaang hman ṭul lo. Ziang hman ding? Ka thinlung hi pa hi ziangtin no in thei ding, No Than Kap thinlung ziangtin kan la thei ding, Pu Al Bik thinlung ziangtin kan la thei ding, Falam thinlung ziangtin kan la thei ding, Mindat thinlung ziangtin kan la thei ding, si lo maw? Thantlang, Hakha thinlung ziangtin kan la thei ding ti khan khami zawn ah khan feh si le cu, it will be long lasting. Goal khal thleng thei tengteng ding. Kha kha ka lo sim thei tawk seh le maw kha? Seh, seh, a ṭha tuk hringhran. Kai lawm. Biahalnak dang tu ah khan van kal ṭhan uh si law. Nihin ni kan Chin dirhmun ah kan theih tawn lengmangmi bia chuakmi cu zeidah si ti si ahcun CB le CC hi i ṭhen ko hna uh si, a herh ahcun buaithlak ti bantuk zong le a chimmi kha tampi kan um. Kan Chin ram ah hin CB le CC timi hi van i ṭhen tak si uh law, hi tluk ram fa le miphun a tlawmmi te hi kan i ṭhen tak a si ahcun zeitluk in dah, kan miphun le kan ram hi hmursuannak impact a tuah lai timi te kha na hmuh ning, na cuanh ning, Okay, okay. blueprint van kan tuah, Okay. kan sawm. Ka lungawi, himi khal hi ka hmuh dan maw, keimah view men, ka palh kho, asin ka phak tawk ka hmuh dan ah. Political objective, diplomacy, cule ziang si military emphasis kan pek tuk tikah, kan miphun dam ding Kawl ralkap kan do ding ti tikah, hriamhrei thawn kan va cang tikah, hitivek ka suak ol te ka lo ti zo kha. Cuṭimnak ah political party kan vun din tikah, Theithiam maw? Kan el aw khal le cabuai par in cem men, bloodshed a um nawn lo, a pin ṭhan nawn lo. Sure. CNLD kan din lai ah kha kan zatin kan lungrual thei ṭheh ko ual. Hakha Falam kan ngaih aw lo ih hiti, nupa bang ih el awk hnel awk lah duh ah bang ih ti cu maina a si. Sure. Asinain khi khua le ram siat ko le thisen luang ko in a thleng thei lo. A tawinak in khami ruangah khan a ṭhum aw thotho. Military in kan miphun damnak Chin ram hrangah ziang an political objective pawl kha thlen an tum tikah khan a ṭai aw si men. Curuangah military timi hi, front timi hi ral kan ralrin lo le Laimi lak vek ah cun maw bloodshed tampi a suak thei ih endless a cem thei lo ding ka tinak cu kha thotho ka si. CB an dik maw dik lo ti ka thei lo. CB siseh, CC siseh, ka interest cu, what is their end goal? A cemnak dah Laimi khuitawk a thlenpi in tum. What? Confederation maw? Confederacy maw? Genuine federal maw? Pseudo federal maw? Independent maw? What? Khami kha clear cut policy an nei maw? Cumi thlen tumnak dingin, an thinlung ah teh military lawng um in an ruat maw? A dang teh a um maw ti kha nan ruat maw ti rori kha ka buaipi ko. Thuṭhimnak ah military wing thaw lawngin, military thaw lawngin an political objective kha an thleng tum a si le cu anmah le anmah tu vek a cang rero lai ding rak zo. Va thlen tumnak cu Mandalay maw Hakha ihsin. Kankaw fen um ding, Kalaymyo fen um ding, a karlak ah baba ngenge an um ding. Taktak ah cun an va thlen tumnak cu a bang aw thotho. Curuangah khami vun unite a ṭul maw ṭul lo timi cun an political objective a bang aw bang lo timi parah a ṭhum aw ding. Ka thei lo tu tiang. Federal cu an sal ko nain ralkap ih an hluksiam hmuh, CG a hluksiam hmuh bak kha mipi hnen khalah message in pe dah lo. Kan tumtahmi cu himi si ti ziangtik a si political objective clear cut in in sim dah, nang ten lo sim maw? Na thei lo ding. Rampawn ihsin kha cha CBC, USA, CBA, USC pawl in nan support mi khi teh ziang si? An political objective maw nan ti, ralkap dawi tlan ti lawng si ko ual. Si lo maw? Laitlang ah ralkap um nawn hlah seh ti men va si tikah CC hi ziang hrambun in revolution a tuah, dothlengnak a tuah. CNF. CB an member pawl CNO tiang ziang hrambun in dothlengnak an tuah, armed revolution an tuah. Sut aw, ka sut ve ding. Khami a fiang hnu lawng thurelpi thei ding. Kan miphun damnak political objective ah hrambun in le mipi duhzawng hrambun in kan khuaram ih a ṭulsammi hrambun in revolution an tuah si le cu kan lungrual cih ding rak zo. Tu cu Kawl ralkap donak lawngah hram an bun cu huatnak ih hrambunmi rei a doh thei lo. Revolution kha hlawhtling dah lo pi. Leilung thuanthu kan zoh ding si. Kan target kan tumtahmi cu ziang si? Federal maw? Khami ngah thei ding ziang lamzin ṭha bik ti kha kan rel si lo vek. Ka hmuhsual awknak in san ka thei lo. CB le CC thu ah cu kha ka hmuh dan si men. A tawinak in ziang si an political objective, ziang an tumtah. Confederacy maw? An tumtahmi a bang awk lo tik lawngte buai ciamco ih a har buai olte ding. A si an tumtahmi a bang awk hnu hnu cu buainak ding a um lo. Ziang ruang an buai? Military emphasis an pe tuk. CG kha usa an pek tuk tikah CG di a phi an ti ruang kan himi suak ṭhehnak si cu. A pahnihnak ah huatnak hrambun in an vun tuah tikah revolution kha a palh zo ding ka ruat kei cu. Huatnak timi hin, dothlengnak hrimhrim tla hrimhrim lo ding. Kan nei ngan zi hman chiat a kawng ṭheh pho phuh tung deh, ziang si, a za ṭha khuh lo ve phit. Atu ih kan van halmi zawnte ah khan cuti si ahcun hitihin, kan ram he van buai deuh deuh ko sehlaw, CB le CC he i fonh kho loin van kuai tak ko uh sila, zeidah kan Chinram muisampi khi a lawh hnga timi te khi fiang deuh in na van kan chim kho hna maw? Aw, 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 aw. Tunak ih kan buai sila cu, Tunakin kan buai si le cu hnihsuak za kan cang ding. Na zoh dingmi cu kanmah le kanmah kan zoh nawn lo ding. Kan ram kiangkap India in ziangtin in hmu, China in ziangtin in hmu, Kawl pawl in a ṭhu taphin ziangtin in hmu, Kachin in ziangtin in hmu, Shan in ziangtin in hmu ti zoh cu thlang. Tu vek kan buai si le cu shameful si cu. Zohman in upat lo ding, zohman in uar lo ding. Kan piai ngawhmi cu miuting ṭaihpuai ti men si, CG lawng si cu. Political wing ah ziangtluk in vision kan nei, ziangtluk leadership ṭha kan nei, ziangtluk mino ṭha ṭha in khuaruahnak saupi an nei. Si lo maw? Shan pawl ih dawt dingin, Kachin ih dawt dingin, Zakhai pawl ih upat tlak si dingin, Kawl pawl upat tlak si dingin, India kala pawl upat tlak si ding, China upat tlak si ding, Thailand upat tlak si ding kan tuah awk ṭul si. Si lo maw? Curuang kei cu ka upa deuh deuh ih ka experience thawn maw mifim ka si lo. A sin ka hmuh dan ah hriamhrei khi, usa kan pek tuk a si le cu minung cu kan emotion ṭhing tla har si lo maw? Kan thintawi le khi chilun le lun tuah tla ol tikah a noset ṭuai khi a har tuk. Tu ti vekin an feh vivo ih an si le rak ah conflict timi a um ding. Taniama an kap a sual thei, thisen an suah thei, phubak lanak a suak thei, cabuai pa le thu vun rel ding khal a har vivo thei cu. Si lo sawm. Si, si. Curuangah keimah hmuh dan cun a rang lam in political objective hi nan ti si le mipi tla himi a hlawknak kan thei lo ti khan ziang si, church leader lawng si lo in. Civil leaders tampi Laimi fim mithiam khuaruat thei an um si, daite nan um men si, anmah pawl tla khi accept thiam sehla. No Than Kap a si ruang, Falam pa si ruang, ṭul lo. Si, si. Albik a si ruang, Thantlang pa si ruang ti van ti hlah ah. Kan zaten Chin miphun damnak ding cu kan duh ṭheh si. Si. So, sawm. Intelligently in ziangtin ram kan duhdawt ding ti a zuam aw sawn uh si. Hriamhrei cak deuhdeuh ti zuam awk ti vek cu ka lo ti cu hnam dang in hnihsan si. Kan buai deuhdeuh, an lungawi deuhdeuh ding. Cu vial. Tuisun ka hun ah khua pakhat kan la thei, ram pakhat kan la ding. Thasun tipsun ah massive in offensive in rak tuah sehla cu kan buai tuk tik tikah khan kanmah le kanmah hman kan defend thei lo ding rak lo. United Force kan tuah thei lo ciang hmanah kanmah le kanmah davo tiang lawmam i kekar timi cu kei cu ka pom dah lo. Zo an palh palh lo timi ka ruat lo. A tlangpi thu in maw kha? Siseh, a ṭha, ṭha, kai lawm. Cuti si ahcun atu nai ah khan kan van halnak ah khan a cunglei zongah khan na van chim pah cang i nihin ni ah federal kan timi he pehpar in hin atu lio kan dothlennak boruak zoh tikah federal lawng in hin i hmaithlak dingah a za lai maw? Independent hna kan i hmaithlak pah a hau maw? Asilo si cun confederation ti bantuk zong hi federal kan timi, kan tinhmi hi a tlamtlin lo sual ahcun independent le confederation ti bantuk zong hi reserve bantuk tiin i chiah awk a ṭha maw? Nihin ni ah an kan hruaitu hna nih hi bantuk hi an ruah ah a ṭha maw timi ti kha zeitindah nan, okay, timi ti kha van hal kan duh. Laimi hi referendum le plebiscite maw, independent maw na duh, federal maw na duh ti vek kha kan tuah dah lo tikah majority maw, absolute majority duh dan ka thei lo. Asinain keimah ih ka ruah ban cin tawk te ahcun ti, mipi cun independent kan vun ti tung nuam tuk ding an ruat. Asinain in reality, a taktak ah cakeh le tuihmah a si thei maw thei lo ti tiang ruattu cu an tam lo ding. Khua ruat ban, hmu ban cin multi study tuahtu cun tulai san ah independent hmu thei dingin geopolitic maw pathawi nainganzi theih ṭul. Independent a ngah a netabik ah East Timor ti aw. Cusin Bangladesh, Kosovo ti pawl an si kha. Khai pawl ziang ruang an ngah? Shan in voi hnih independent puang ih a ngah lo. Ziang ruangah kan innsar ah Naga pawl in August ni 14, 1948 ah independent an puang. India independent puan hlan nikhat duh an rak puang nan ziang ruangah awng min lo. Plebiscite an vun ti tikah 99% rori independent kan tuah ding ziang ruangah hlawhsam awng min lo. Ziang ruangah MNF in Pu Lal Deng Hau independent rak puang ko ual ziang ruangah awng min lo. Confederacy kan duh e, kei tla tunah Confederation um ka duh. Confederation timi cu ziang si? Central ih kan hman tlang dingmi cu paisa, foreign, arm ti vek recruitment ti a si. A dang hmuahhmuah kan hnenah um ding. That's good. Asinain a taktak ih vun tuah tum tikah India ih lungput maw kha in hmuh ning, China in hmuh ning, Thailand in hmuh ning, Bangladesh in hmuh ning kan vun rauh tikah khin tu hi ahcun genuine federal hi a tawk tiin ka ruat. Curuangah kan AA lam khal khin tuni nawng khin ziang ruangah duh confederacy a ti nain uah khi a daw zet nain a taktak ah federal si a tinak san si. Kachin khal cu ruang khat in tinak sin, Shan khal an tinak san ziang ruang a si. Cusin uah rori khal independent lawk si ko ual, asinain federal kan duh an tinak si. Huai. Kannih Laimi sinsin cu kan dunglam ah zo si an um, India um. Gujarat doctrine an timi an vun tuah hnu tla cun an neighbor country pawl ah interfere lo ding an hun ti betbet si lo sawm. Zo si in champion sak ding. Zo si UN ah recognize tuah ding in ti sak ding. American ra lo ding, China ra lo ding, India ra lo ding, Bangladesh ra lo ding, Thailand ra lo ding. Si lo maw? Kan thisen suak le kan hlauh ralmi, kan sun ralmi a tam tuk sawn men. Curuang a tak ih thlen thei. Self determination si thotho si. Kan nunphung, kan literature, kan biaknak cawisang ding, development ziangkim ṭha thei federal hin a ṭha tawk rih ding ka ruat. Next generation ah leilung tlun history cu a thleng aw lai ding maw kha? No one can predict politics. Ka predict thei lo. A thleng awk caan cu ka tuah lulu khan independent tla kan ngah ta si thei. Tu hi ahcun since 1988 ah India hi nasa tuk ka dawr. Rajiv Gandhi lai ah kan dawr aw, khami hnu, a ziang si, Devilal ti vek pawl, Chandrasekhar ti pawl si ta, in mah in thihsan hnu ah khan hope ka rak nei, independent ngah ding. Asinain annih duh bik kha buffer state lawng si. Complete independence si lo, sea outlet nan nei lo in ti thul. Hi pi thuanthum nan ni sat lo ti tikah anmah ih duhsaknak cun Zakhain le Bangladesh pawl thawn ti ko maw ti maw? Buffer state timi cu China le India lakah khan a khamtu ah tlangram pakhat lawng kan in duh cu. Asinain tunah kha sea outlet, tipi thuanthum outlet vun nei thei ding ziang kan nei. AA thawn Zakhain thawn le kan rem aw lo lala. Si lo maw? A kaupi na vun ruah a si le cu, keimah ka duhdan tla cun si, himi hi a taktak cangmi maw, ka tawkah bu cu kua maw ti pawl le Gideon ṭaihpuai a tam laifang si. Amah thawtlan kan tong ih kei message ka pekmi cu, Kawlram hi Pinlung sikdan ma hauh ve ne, Pinlung ka ri ka uat kawng ṭhe phaw dingin a harsa tuk a si le. Christian nation kan timi, Horsu, Sepung, Sankin tlangram mi kha zom a thluh sehla, a hleice in Arakan, Chin, Kachin, Shan, tin va zom aw in, Lachian pung maw? Nation build sehla te a har pei maw? Khavek tiang kan vun ti tum sila Chin ram lawng independent hnakin ol deuh. That's feasible. Recognize tu khal an um ding, ol deuh ding. Asinain cumi khal kha cu a har zet thotho. Ziang ruah te, Kawlrampi kha disintegrate ding cun hi, in duh lo, in support lo tu ding khan tam sawn lai thotho. Ka timi cu khavek ta vision ka rak nei ve dah ko. Maw? A ziangtin kawp aw rero, hiti rori anmah hi hitin tuah rero le cu si lo maw? In uk duh rero thotho si le ziangtin hiti lamzin um maw timi cu kan rak nei ko ve. Asinain it's not feasible. A ti thei caan hmanah kan tesin fapal san ah si ding i le dem duh in tui kan mai san ah cun a ṭha bik cu federal, genuine federal si dingin hetawk zuam hetawk ko ding ka ruat. Le hnuah cun World history le geopolitics a rung thleng tikah cun let kan fate pawl in maw mino ṭhaṭhan run ti leh seh. For the time being kan mai san ah cun mi a tawk. Himi zawn ah ziangtin kan hlawhtling ding timi ah hin kan ziang si kan perspective, political thinking hrimhrim hi a peng a sual tin ka hmu. Ziang ruangah mi huat lawng kan thiam, ral do lawng kan thiam, kan huat le kan domi kha kan duhmi tuah dingin tuahter kan thiam nawn lo. Ka sim tumi na thei thiam maw? Si, si. Mi do ahcun kan simnak Kawl ralkap kan do, ka rang, kan ti men i. Asinain Kawl ralkap lala hi Chin pawl i kan interest mi tuah dingin kan ziangtin kan hmang ding ti kan thluak a lut dah lo. Khami kan thiam caan ahcun kan zum lo pin federal sang ka khartu hi ralkap General Ne Win san a si ti aw. Sang ka ongtu ah malte ha ha li ong taktak si lo, tuahtu ka zoh si, General thotho U Ting Sing si cu. Who can deny it? Ralbawi pawl in federal timi tlangpalmi hrangah an kharpit. Ralbawi lala U Ting Sing a run ong malte. Amai san ahcun federal kan duh tung kan sim men thlang. Khami hlan hmuah federal na ti ve khuai ṭha zi mu ben ti kha lung kan sim ngam lo pi. Cuti vek thotho tu rori khalah at present na hman thiam a si le cu federal sang kha ong sak dingin play thiam ding si ko. Ka sim tummi kha a ruh lang ko ṭul nawn lo. He can do that. Ziangah ti le judicial, legislative, executive, rampi pakhat branch pathum a kut ah um si. Tui message ṭha zet pakhat ta cu, Hluttaw khan maw, Union Parliament khan confirm an tuah ko ding i commitment an pek ciami ta cu na thei zo ko ding. Thuṭhimnak ah President in Central in Wanci Chuk pawl direct khan ding ve pungmah hni chauh ṭi. It has been removed. Oh. Nanmah te Chin Pyine Wanci nanmah te nan i thim lai, nan thlang aw ding ti si zo. Sian in sian maw kha, good news a cang zo. Oh. NLD san khal a kan duh lo cu. Oh, mah kha kan rak buaipi ngaimi kha te. Buaipi e. Chin Pyine Wanci Chuk ah khan kha, Nipi nawn an duhduh khan chiah ko cu. Zakhaing bak tla cun vun ti, ANP khan, state legislative, legislature ah member kha 24 maw 26 maw an neh. NLD cun paruk lai lawng si. Asin NLD an hotupa kha Ngipuh kha Chief Minister an run ret tikah, who can deny it? Khami kha federal a kalh cu taktak ah, democracy khal a kalh cu. Asinain khami, article te kha an hun hlon tikah cun cu federal dan in Mizoram vekin kanmah Pyine Wanci cu kan hril thei thlang ding. Federal tu thoknak tluk si ko cu ti awla. A dang tampi um lai. Resources kan khur sung suah zet i sharing kan tuah vek cu ṭha lai. One step. A pahnihnak ah DC district, Khayeng ukchuk zi hmu DC khi nanmah te hril ding ti si thlang. Thlantlang i Khayaka khi Thlantlang mipi nih thim ding. Mindat zong, Falam zong, Tedim zong ti si kha si cang. Khami kha an lungtling cang. Khati tete kan tlangmi nih, tlangsungmi nih self determination caah a herhmi tete kha ralkap an powerful deuh khan hmang ding khin chimh approach kan thiam a hau lo maw? Kawlram thuanthu ṭha tein vun zoh aw. Foundation, institution pakhat a si zomi, kum 60 sung an sauhmi hi tunah an hotu bik pa hi a hmin ka vun sal le rem lo maw? An hotu, tu hotu bik pa kha a um lo kha le a sawngtu ding tam tuk an um. A foundation pi kha a root is uprooted kan tuah thei cuang lo ding. A hram in phong theih si lo cu. Tunah a si le Wa khin ziang ruangah khi tukin semi independent tluk si zo khi. Ziang ruangah federal kan duh a tinak san. Independent declare duh maw? No. Confederation a ti maw? Ti lo. Huai. A dunglam ah China um ko taktak ah Wa miphun khi China ummi khi million by million an um ve cu. An backbone pi kha ṭha tuk cu. Asinain an puang duh lo. Ziang ruangah China policy kha khati vek ih phel timi kha an duh lo. Tu cu ka hmuh dan ah election tla kha ka vun rel hrih ding maw i sut lo na. Election ti vek hi nainganzi ṭhuat paoh ve, nainganzi ngingchianzi um lo le cu tuah lo ding ti vek ka no. Election a um lo le an lungawi sawn ti ka thei. Ziang ruangah a hram in kan phong thei fawn lo cun lal rero men cu. Kum 5 lal ding a tuahtu hi zohman si lo, a dotu pawl do dan kan thiam lo ruang si cu. Ral do na thiam lo le Sun Tzu sim bang khan ziang si, ral duh zong tuah rero ol te. Khami ahcun a cang lo ba ti eltu tampi na kha cu ka hmuh dan si. Ziang ruang an thawn ling, ka biak ban cin kan thinlung ka ti kau te a thok pekin aw, an theithiam lo si an ti rero cu. Mipi ṭhuat paoh kha ralkap ṭhuat paoh ah kan ruat cu. Mipi hrimhrim hi democracy kan duh, chance pek kan duh lo cu. Mipi khan an thinlung tein zo si in uk seh, zo si in hruai seh. Thimnak in right kan pe duh nawn lo pi, tunah a poi tukmi mipi ralkap kan ti ti aw. Mipi duh zawng in a Kawl ralkap lah khan pitu ṭan maraw an ti ti. Kannih khan kan Laimi hriamhrei ka CDF an dihlak in mipi ralkap kan ti. Mipi duh zawng in len tuah duh fawn lo. Mipi va uk in an duh zawn kha mipi tuahter an tum tikah piangpian cang ṭheh cu. Mipi ralkap timi cun thuṭhimnak ah khuapi pakhat ah mipi in himi kan khua cu kap hlah, kan khua ram a siat tuh ding an ti a si le, yes, mipi ralkap cun mipi nan duh ning kan thlun a hau ti a si. Na ralrin lo le kan ralrin lo le maw? Khi kan va ton lai ding mi thuṭhimnak Chin pi nih Chin State ah, five, nga ting half million kan um cu 2020 a maw? Tu ziangzat um an a ruat. Ting thum kan um tian thuphan men hau ko. Ting hnih ṭha te fang kan um cu. Kan miphun a zor dih kha Hakha Thantlang ah Falam lamah an rak kir paih nawn lo. Ziang ruangah? Bom in tlak sal, a buai sal kan phang ti, a rei, a rei si le rak zoh aw. Kan education a siat ṭheh ding. Tuta kum 5 sung ih kan mino pawl kha cathiam lo um pawl va zoh aw. A zuai ziau kung bi. Tlawngkainak kha an thial. Illiterate ah kan cang ṭheh cu. Khavek thu vun rel le ramdang American ah khan ah cathiam tam tuk an um an ti men. No. A thleng thei lo tampi majority kan si lai si. Falam khua rori thu man ka vun rel ding kha, Kalemyo lam vung thleng cing khin tunah tlung ding tiin ziangkim kha buainak um lo hmansehla kan inn le lo tlunnak ka nei nawn lo. Si lo maw? Thlantlang ah tlung ding vang te inn le lo siat ṭheh a kang ṭheh. Hi khuapi pahnih vun tun ding hi olte man a ruat. A netabik ah Chin State in tu hri ahcun kumkhua ziangtik lai ka ti. Tu hri ahcun Naypyidaw kan ṭul lai. An paisa kan ṭul lai. An paisa ka timi cu kanmah ih rampi paisa kan ṭul lai. Inn saknak ding bilatmi thing, electric ziangkim kan ṭul lai. Annih khin Chin pi ne khi um lo khal le an poi ti lo so kho. In ṭul lo ho kho. Kanman kan ṭul lai. Curuangah a Chin kat pung ṭaih me khaih me ti lawng na ngah lo. Cu lo si kan miphun kan nater tuk ding, damter kan tum lai fangah a na tuk lai ding ka zum. Kan miphun caah zeidah herh? Kan miphun, kan ram caah Chin State caah zeidah herh? Kan mipi nah zeidah herh? Pingiazi zeidah kan herh timi zawn, development zeidah kan herh timi kha focus in revolution kan tuah awk si. A netabik ah ka hmuh dan ah maw? Kawl in hard power le soft power, thazaang hak le thazaang nem an hmang thiam, tlangparmi in kum 70 in uk thei. Hard power cu ziang si, an ṭan maro, an ralkap. Soft power cu ziang si, zuknung, cinema, an hla, zinci hmuh, a bik in political party. Khami thawn in ṭhuat ciammam tikah an hard power do kan thiam na, an soft power kan do thiam nawn lo. Khami an theih ruangah ziang si, Kachin in an vun thei zik, ti soft power ziang tuah political party pathum lai an dinter. Hard power hman lawng kha hlawhtlinnak kan tuah. Soft power hmang ding, pakhat pakhat hmuh sual lo. Himi front pahnih khi fimthiam zetin kan hman tikah cun kan duh tummi kan thleng thei ding. Cumi kan hman thiam lai lan lo cu rak zoh aw. Tunah hriamhrei lawnglawng hmangmi maw, ralthuam lawnglawng hmangmi lawng kha harnak, mipi harnak va um seh, runtu hman kan nei lo ding. In simsaktu hman um lo ding zoh aw. Mi huat le mi do lawng kan thiam. Ziangtivekin, ral kan neh ding, an sung kan va lut ding tiah kan tuat thiam nawn lo pi. Blind tuk in kan feh so. Atu ih bia na chim cuahmah mi he pehpar in hin ka lung ah chuakmi cu Doctor Hmuh Thang kong hi kan van hal tuah lai ka ti i. Doctor Hmuh Thang nih khin a chimmi cu kan ram caah cun kan ṭuan lai ti cun a chungin va luh ih ṭuan a herh e a ti tawn. Natein kan Chin mipi nih tampi nih cun mah cu kan cohlang kho lo. Doctor Hmuh Thang nih a chungin ralkap sinah rian a va ṭuanmi khi mah khi kan cohlang kho lo. Zeitindah na hmuh ning si mah te kha van kan chim tuah law. Ok. Doctor Hmuh Thang ih a tumtahmi cu Chin miphun le Chinram rawk seh ti si lo, dam seh ti si ko. Asinain anih kha cu a do ih do confrontation hnakin cooperation a hrilmi si. Khami kan theithiampi ṭul si, cooperate a tuah asile cu kan miphun a dam kho lai ti a ruahmi cu what's wrong? Nothing wrong. Cooperate ihsin ka hmang thiam ding a ti a fehpi asile cu kan zoh dingmi cu a hlawhtling maw tling lo ti lawng si. Ziangtlukin Kawl ralkap le Cian Kheng Zi kha Doctor Hmuh Thang in a hmang thiam, kan miphun damnak ti kha to what extent a hmang thei timi lawng kha a biapi. Mah lawng kha zoh ding. Kawl ralkap le Cian Kheng Zi um ruangah ti pakhat men in a palh ti kho si lo. Kawl ralkap pakhat ka do ruangah ka dik ti kho zong si ve lo. Ka sim duhmi cu ti, Doctor Hmuh Thang ih a stand khi kan hotu pakhat si, mihrut si lo dak aw. Miphun damnak a duh ngaimi cu very intelligent. Hiti cooperate kan tuah lawngah a do lawng cu a ngah lo ti tikah, a tuah tikah, that's okay. Kei cu ka uar zet cu amah khi. Personality ah kannih pawl tluk ding si lo maw? A ziaza ziangkim. Political party timi cu kan khua le kan miphun ram hrangah a ṭha bik an timi kan zuam aw si cu. A hmuh dan a dang. A ṭha deuhdeuh kha mipi nan ti ding. That's okay. Khatin Doctor Hmuh Thang an hmu thiam si le cu nothing wrong si. Thil ṭha tuah si. Nang le kei kan tuah thei lomi tuah thei si. Khati zong positive ih zoh kan thiam lo ih maw? Kei thawi bang lo cu ka ral kan ti hlah cu. Khi ziang ka si. Communist tla kan bang men cu. Laimi kan palh tuknak cu khami si cu. Minung hi kan sual, a sual ngaimi sin ti zongah khin ṭhatnak zawn te kan nei dak aw. Parami te kan nei dak aw. Khami te kha exploit ding a si ko. Si lo maw? Nang khal misual zei si lo thiam lo an ti zongah ṭhatnak na nei. No Than Kap zong misual an ti kha ṭhatnak ka nei ve ding. Kha dan si cu. Khami zawn te kha hman awk kan thiam a ṭul thlang. Cu lo si le cu CB a si ca, CC a si ruangah, CNF si ruang, CNO ti ve. Kha vek cu khali san lun ne. Uar de, kanmah le kanmah kan i hrawk dih ko cu. Mi huat hi uar ah kan ngeih cu. Mi lungfak ding tuah khawh kha mifim ngai ah kan ruah cu. No. Duhdawtnak cu ṭha lei ba. Mi ngaidam tla kan nei lo pi kan nei. Ngaidamnak nei lo ziangtin Christian life um thei lo pi. Ka ṭongkam khat, Pu Albik na ṭongkam khat men ka riahsiatnak a, na tuah thei si. Pio ma su ma si re, khun hlawt chin ṭha ya nih kan tuah lawngah khin ki Laimi khi kan dam ding. Kan di in Christian ka si duh lonak cu Christian ka zoh tikah ka beidong a ti bang. Chin pawl kha maw kha 92% Christian kan si. Zohtlak si dingin tuihsin nun kan zir lo le hriamhrei tlaimi zongah an zir a hau. Church zong an zir a hau. Kan zir lo si le cu mi hnih suak ah Kawlram pumpi kha ka zoh aw, Christian len kan si an phang ding. A neta bik cu kan zoh ding cu Mizoram vek hi the most peaceful kan dung lai a buai bik ti aw, tunah an hriamhrei an hmang nawn lo. Ziang a cang? The most peaceful state in India, the most educated state in India an si cu. Sikan an nei, duhdawtnak in Christian life an tuah tikah khi Kala pawl rori in Hindu le Muslim an zoh tikah, oh, Mizo pawl cu Christian maw hi, that is Christian life an ti hau kho. Kawlram khi kannih kan tleuter thei lo ding ziang ruangah i nawnnok le i thah dih rori kan i timh ko cu. Cutikah ziangtin si, how can we win? The Buddhist, the Muslims, no, no way. Curuangah kan thinlung kan thlen lo ahcun rak zoh, kan future cu future ti zong um kho lo. American le ramdang a tat kan ti kan va feh kan ti. Rak zoh aw. Kan generation ahcun nang le kei pawl kha Lairam kha nan mitthlam a um i nan duhdaw lai. Na fate san ah Mirang holh an si lai, an culture an assimilate tuah ding. Na fa khi na tu sin ah sin cu maw luai. Ka ti ka sim duhmi cu duhdawt awknak le family pakhat te kan si. Very small family taktak si Chin hi maw. Khami dan duhdawtnak na thi ngaidam a um thei lo. So what kind of Chin si ti hman ka ning a zak an ti lai ding rak zo. An proud nawn lo ding. I pumkhat i daw khotu kan si ahcun, "I'm proud to be Chin," an ti ding. Kan next generation khi kan siatsuah lo ṭul. Nangmah le keimah san ah Hakha, Falam, Tedim, Ṭawngpai, Miopai ti kan uai ma kan not, kan fate san hruai tuam lo ne. A ṭha lo. Kanmah ih san ah hin a bik in nasa ten kha khi nun kan sim awk ṭul. Ka palh si le sim uh. I have to admit it. Na palh ka lo sim ding. Cucu keimah lawnglawng ka dam sung ka defend awk ti vek cu leilung tlun dan si lo pi. Yes. Na palh kho, ka palh kho si ko cu. Siseh, a ṭha tuk. Cuti si ahcun atu bia kan ruahmi he pehpar in maw pakhat te khal ṭhan kan duhmi um. Oh. Nihin ah Chin miphun nih bia kan chim ngaimi cu mino nih kan hruai hna sehla ṭha cang lai ti bantuk. CNA, CNF a si zongah upa pawl i din dih hna seh ti bantuk a si i, CNA, CNA lawng kha si loin van focus duhmi cu nihin kan Chinram i hruainak ah hin mino nih maw an hruai ah ṭhat deuh lai, asiloah upa nih dah, or mino lawng nih van hruai ti zongah hin, zumh awk, bochan awk taktak an ṭha lai maw timi te kha mino le upa timi tuchan hruainak kongah na hmuh ning te zeitindah a ṭha bik lai timi te van hal kan van duh. Kei ka hmuh ning ahcun maw, kan mino GZ an timi hin thuanthu zong zei an rel lo. Mino nih zeikip ziang a si, information age a si ruang kan thei dih an timi khimi arrogance mi khin an hrawh dih cang tin ka ruah. Lennet kan zoh lai, KNU kha va zoh tuah, putar pipi sampar pi ta ko an um cu. KIA zongah, Sian an si zongah, kum 70, kum 80 pen si ko cu. What's wrong? Experience neimi kan hau. Amah belte, ziang ka ti sing, i thleng khomi, santiluan i zurin khin, edzat khomi a ṭual. Kawl in sihmi, nauhmi an ti. Si be hmi me, nauhma hmi bu si an laka. Nauh be hmi me, sihma hmi bu si an laka pipian le. Curuangah rang khi, rangcang parah khin, saddle parah ka to ding ti aw. Rangcang khi cu mino vek an si. Rangpa khi mu. Ṭhawng ngai cu. Asinain a kam khar in a tlun na control lo si le cu. Hu zoh di zoh. A cung i totu ding khi cu kum upa an si. Mino hna kha cu rangcang vek an si. Khami balance te na feh lawngah feh kho dingmi si. Si, si, ṭha tuk. Experience hi caah zir theih lo so kho. Tlawngah experience bin na zir ngah lo ding. Experience nei cangmi kha a value tla an theih ṭul. At the same time, mino pawl i an thinking, an theihmi pawl khal kha recognize ṭul. Balance bak i kan kal lo cun kan tlau dih lai. Si, si. Mi hlun hna ti sawh thei lo pi. Ka philh cangmi thei lo mino an tam tuk ta. Si. Ka pual bik, nangmah i na theihmi dihlak cu sim hlah, na philh cangmi a thei rih lomi mino tam tuk an um. A khami zong khi one way tukin kan kal la ka ti. Kei cu ka duh lo. A ho an si zongah mu. Tunah ke health thaw lawng na sai. Cianma zi, a zi chin ti na ku ne me sai. Caliber, potential and health. Alexander the Great in kum 22 a leilung tlun pumpi uk thei. Deng Xiaoping khi kum 83 a si hnuah China 1.5 billion lai kha a ti danglam thei thei. Kum hi a thupi bik lo. Health a ṭha ding, caliber a nei ding, that's all. A dang te, na nei lai maw? Nang le kei hi zanvar chi. A ṭha tuk, ṭha tuk. Cuti si ahcun si, atu bantukin caan ṭha na ka pek caah kai lawm. Keimah nih main question ka van tuahmi nakin a hnu i question pahnih kan van tuahmi na van kan chimhmi hrimhrim kha, mah hrimhrim kha ṭha tuk tiah ka ruahmi a si. Le a donghnak ah na siherhmi, chimnak van si seh law, cu khawh cun kan caan kan van dongh thlang lai. Awle, awle, seh law. All things work together for good to those who love him. Pathian dawtu taktak kan si ahcun a zei paoh hi a nehnak ahcun kanmah caah, Chin miphun caah ṭhatnak si lai. A liam cia sin philh ko uhsi, amah belte a ṭhami tlawng kha kan lak lai. Kanmah le kanmah Hakha Falam zongah, CNF kong a si zongah, CBC zongah, CCC zongah kan different, kan i bang awk lonak kha si dan ma ṭin ne. Kan bang awknak zawnte si lo maw? Chin miphun kan sinak zawnte, hnam dang in run zoh tikah mi pakhat te, one family te kan sinak zawnte kha promote kan tuah si le cu kan Chin miphun a dam kho lai. Kan i bang lonak, kan khuaruahnak hi a bang awk lonak, peng dang a si, hrin dang a si, si lo maw? Khativek kan promote tuk a si le cu ningzakza kan si ding. Kawl zovah kan mualpho ding. Uk kan nuam tuk ding. Zakhai hnihsuak ding um lo ding. Kachin hnihsuak ding um lo ding. Ziang ruangah? Khati kan tum i kan to aw, hiti kan buai tuk a si le kanmah le kanmah kha ziang kan ti deuh, ṭong mawi lo si nain ningzakza, miphun zahpi tlak ah kan tuah awk tinak si cu. Kei cu ka duh lo rori. Curuangah an different te kha solve uh, ziangtin solve ding? Meithal in problem solve lo. Totlang ding, ral tuah khalah cak tuk lo ding. Ral timi khi kan lamṭang ah tuah ding. A netnak bik ahcun kan do rero mi tu rori khalah kan miphun damter kan duh ahcun amah khi ziangtin kan miphun hrang dam kan hmang ding ti ka ruat ding. Zo kan hmang ding, anih maw, anih pa kan huat zetmi si khalle kan miphun damnak ding in tuahpi theitu a si cu ka pom bak a ṭul. Cu vial cu si ko sehla ti. Siseh, atu bantuk in na caan sunglawi taktak na van ka pek i kai lawm. Cun na van chimmi kan miphun ca siherhnak he na kan van hrawmmi hi a ṭha tuk hringhran. Vial in si le kan caan kan van donghter rih lai. Ka lungawi.